Assalamualaikum guys, selamat malam. Inilah dia video truk yang kemarin guys, yang semalam tidak bisa kita tarik keluar guys ya. Ini kita menggunakan mobil derek, namun mobil derek ini tidak sanggup juga untuk menopangnya, dan kita bantu juga narik dengan mobil-mobil yang melintas seperti hadiah pun segala macam ya guys, tapi tidak sanggup juga untuk menariknya guys. Ini rencananya nanti malam akan kita panggil derek satu lagi, harus pakai 2 derek ini guys, biar supaya bisa dievakuasi truk yang masuk parit kemarin. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dan terima kasih video kita hari ini. Apa ketua? Yuk lari yuk. Orang nunggu.